бергә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Фонарь. Ҡайҙа икән ул? Дим, нимә эҙләйһең? Фонарҙы. Ә, бына ул. Ә нимәгә ул һиңә? Динә менән һөйләшеп алғым килә. Фонарҙанмы? Һин уны яңылыш телефон менән бутаманыңмы? Һеҙ бер нимә лә аңламайһығыҙ. Беҙ Динә менән серле код уйлап таптыҡ. Бер яҡтыртыу сәләм тигәнде аңлата. О, Динә лә һиңә сәләм тине. Ә ике тапҡыр нимәне аңлата? Динә хәлдәр нисек тип һораны. Хәҙер мин уға яҡшы тип яуап бирәм. Ой, нимә булды ул? Ул эшләмәй, ватылған ахыры. Үҙем дә күреп торам. Ә ни эшләп? Фонарь, батарейка, лампочка һәм тоташтырыусы сымдан тора. Уларҙың араһында һүндергес бар. Һүндергестең контакты тоташа, лампочка батарейканан электр көсө ала һәм фонарь тоҡана. Ә фонарь яҡтыртмай икән, тимәк, йә батарейкаһы ултырған, йә лампочкаһы янған, йә һүндергесе ватылған. Ә хәҙер белгәндәрҙе ғәмәлдә тикшереп ҡарар кәрәк. Уның өсөн ваҡыт юҡ. Мин Динәгә хәҙер үк 3 тапҡыр фонарь менән яҡтыртмаһам, ул миңә үпкәләйәсәк. Ул хәтлем борсолма әле. Беҙ һиңә ярҙам итербеҙ. Мин тиҙ генә Муҡсай, эй, Муҡсай артынан барып киләм. Ишетәһеңме, Әсүк? Ниндәйҙер сәйер тауыш. Аһа, ишетәм. Хә, бына кем шаулаған икән. Атас, беҙгә ярҙамсы Муҡсай кәрәк. Эйе, эйе, фонарҙы йүнәтәбеҙ. Фонарҙы тиһегеҙме? Белгегеҙ килһә, борон бер ҙур, бик ҙур фонарҙы йүнәтер өсөн һеҙҙең ҡарт олатайығыҙ юл ыңғайы осраған эт өҫтөндә әллә күпме саҡрым юл үткән. Ниндәй ҙур фонарҙы? Маяк тип атала ул. Маяк караптарға юл күрһәтеүсе бик ҙур фонарь. Кешеләр борон-борондан маяк менән файҙалана. Иң билдәлеһе Александрий маягы. Уны Мысырҙа беҙҙең быуатҡа тиклем төҙөгәндәр. Бейеклеге 100 метрҙан артыҡ булған. Боронғо гректар был маякты донъяның 7 мөғжизәһенең береһе тип һанаған. Элгәре маяк яҡтырһын өсөн унда утын яндырғандар. Хәҙер яҡтылыҡты көслө электр лампалары бирә. Ә хәҙерге заманса маяктар яҡтылыҡ ҡына түгел, радио белдереү ҙә ебәрә ала. Шулай итеп, маяк бик алыҫтан күренеп, балҡып торғанға күрә, карап һәм самолеттар аҙашмай юлды еңел таба ала. Ҡартылатайығыҙҙың батырлығы арҡаһында теге маяк эшләп китте бит. Бер карап та юлдан яҙманы. Симка, әйҙә беҙ ҙә фонарҙы йүнәтәйек һәм берәй батырлыҡ эшләйек. Ҡартылатай кеүекме? Аһа. Әйҙә, нисек уйлайһың, был эт беҙгә яраймы? Фу, тешлекәй, фу! Ултыр урыныңа! Тыдыш! Үәт, исмаһам, батырлыҡ! Маяҡты ғына йүнәтһәк, дип. Килтер уны бында. Ниндәй маяҡты? Теге фонарҙы. Эй, инде ул миңә кәрәкмәй. Нисек кәрәкмәй? Ә Динәгә хәлдәр яҡшы тип нисек яуап бирәһең? Әйттем инде. Бына шулай. Юҡ, беҙ улай Эйе. һөйләшмәнек. Нимә, беҙ тикә батырлыҡ эшләнекме ни? Батырлыҡ тимәк. Улайһа, йүнәттегеҙ. Ура! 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 Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм.